Channel Potaminasi Kaminasina Sayol Kuding Potoksaba Chayolgee Rashifalda ngasi thagakhiba Rashifal adu karigumba soiba kharadagi DHANUgi Rashifal si yahodabana maram oraga nauna mohana miyamgi apambagi matungina semdokjaraga thagatchabani miyeng taminasi Ngasigi Chayolgee Rashifal asigi ahanba Rashifalda mes lokhasage haksang nungaifam khangdaba suram salam khangdaba matamni laitin isor seba pungisei lila falada henjinna khangjinba matam amani loinana wapang tengbang lamjing lampak pamba matam su oiri khanthaba watpa leitadaba pukning tayang ta soiba matamni lamnu chatpa kanapam khangloi Sasan jiwa panba marai taba piri mi tinaba thabakti ohongba leiroi mahiroigi oina pandam leitaba matamni aduga pakhang lesawi singgi oina mapam sak susada mawa sak susada haiba matamni haksanggi oina aso opan apom atang unsa tongsa maigi garigi akiba masi maya panbagi akiba khwang ningdu saru nagani Anisubada base lokhasage anoba mansang pan aru lepsinba ngamlagani subanomba kanagani yumkai inkol sambal lamtu sengat sagat ngamlagani thajadana lan fangduna hiyai pan aru lepsinbasu ngamlagani adubu mangkraba lan sing hanjilbasu adumak ngamlagani Isa inaigi marida saukhatpa ngamlagani ijat sanman fangba sagai ngai saukhatpa amadi sauthokko piri imun ingna sikna leminajaba ngamlagani mahiroi singi oina budi losing hengatpa piri pakhang lesabi singi oina di thamoigi aningba apamba phongdoksaba ngamlagani haiba matamni haksangi oina khwang ninggi saruk makai amadi khoirin chirin nuairoi Subada methon paikasage leifam hungdo hungjin naigani anoba lamtu inkol sambal yumkai sengat sagatpa ngamlagani pukning wakhal nungaigani imung manung nungsi sanargani lamdagi nungaiba ipau taba phanglagani anoba maruk mapang phangduna anoba thabakki poram pomit kayama yatninaba ngamlagani lantum saukhatpasu piri mi tinaba thabak karbar saukhatpa nungaiba oiragani mahiroi singi oina ahenba anoba gyan loksing kansinba ngamba matamni pakhang lesabigi oina ningjaba asa nungsi waithung nujaba matamni haksangi oinadi faibak fairu nungairoi kok ngauri tawgani amadi mittesu nungaidaba khara leigani Marisubda karkat lokatsage pukning langba mawon khanganba ningjing mangjinaba matam oi bhapna dalan saba manglan fura saba matam oi haibadi matam ayambada mondrang sanadunasu leigani mina haiba wa thajadaba matamni lam chatningba yum leiningdaba matam su oi leirak konsang chatningba matamni matam lianbada waduna koisat satuna leiningdu matam su oi phana khanba ngamdaba matam su oigani khar section leiba fai maruk mapang maram saduna muknaba yetnaba matamni mahiroi singi oina sarangnaba langtaknaba oigani aduga pakhang lesabi singi oinadi lok amada kai ani kunba tagani haksangi oina khu kuning tang sikpa thabak sor nungaidaba oigani Matangda singha lokhasage maruk mapang sagai ngai ina kalak yengchinaba leigani migi minu sangba piri ikha thaba singi marida pendaba nunangba oigani
सा सन जीव पानबा गारीना सिंबगी मरीदा पेंदबा नुनांगबा लेगनी लम चतुना लन तानबा कानगनी थाजदबा लन फंगदुना नुंगाइबा खरदि फंगनी अदुबु खंगौदबा थाजरुदबा थबक क्या पाखतबा ngambagi asasu fangani mi tinaba thabak karbar chaukhатpa नुंगाइबा ओइगनी mahiroi singi oina anuba mahi masing tansinba pamgani pakhang lesabi singi oinadi mitchi gi langda nungsi thamoi pangthaba matamni haiba oi haksang gi oina unsa gi anaba mai mohu panbagi नुंगाइतबा haksang nikpa sor नुंगाइरoi ngasigi Chayolgee Rashifal gi taruk subada paikhatsaribasi kanya ahal laman singna sanbiba lai guru gi thaujan fangba piri ithauda khoijangba lan thum tanba नुंगाइबा ओइगनी imung manung nungsi sanana harau harau leminjaba fangba matam oi lamdagi नुंगाइबा I pau taba matam su fangani yetnaba muknaba thabak punamak amlatta leiraroi mi tinaba thabak karbar saukhatpa matam su oigani mahiroi singi oina anuba mahida pukning sangba piri aduga pakang lesabi singi oina lamhenba khoimugum lerang lekada lehi supjaba ningjaba asa phangba matamni haksang oina ri puk saugatpa yekpa thinba piri chaba tumba onabu matamni hausi amuk tulla paikasage anuba man sang lepsenba ngamlagani mang khabalan hanjinba ngamba matam su oi yetnaba muknaba thabak mangal oiba piri mai pakpa piri sasan jiba panba garina singbu singi kana oijaba matamni imung manung nuksi sanana harau mathoi kaba matam su oiri anuba thabakki anuba maruk pamga matam oi lamda chatpadi kanafam khangdaba oigani mi tinaba thabak karbar saukhatpa नुंगाइबा fangani mahiroi singi oina thamoina pamjaba mahida pukning sangba matam oi pakhang lesabi singi oinadi thamoidagi haurakpa nuksi ihul sinban thongda phangdoksaba ngamba matam oi haksang oina khutsa khongsa saru tang tang sikpa naba ya yari yakhong नुंगाइदaba matam oi nipan subada brisix lokutsage ichilinau yetnaba muknaba thajanadaba matam oi yum kai inkol sambal lamtu muknaba yetnaba matam oigani sa san jiba panba garina singbagi wathok lanthok mayoknaba matam oigani haukraba matam ningsing lurga thamoida pendaba koirang khoisaunaba matam oigani yumda leining loi leirak konsangna satningba mina yengsinba matam oi khara section na leiba fai mahiroi singi oina wakhal losing thoktaba oigani pakhang lesabi singi oina jagoi haitraga sumangda tainai haiba matamni haksangi oina thajin thabak sakhau नुंगाइरoi dhanu maruk mapang lapnaba kainaba matamni wapang tembang lamjing lamtak fangdaba matamni sasan jiba panba garina singbadagi awaba pendaba nungnangba matam oi khara section ba fai khut kasinga manaba ngamdaba matamni pukning wakhal nungsiba matamni thabakta kurau thangba ngapum mamai khujil sikpa tagani lamda satpa pukning wagani aki tujung nungnangba leigani mi tinaba thabak karbar mangam salo mahiroi singoina wakhal lamfainaba piri pakhang lesabi singoina maigi singum thamoido omba matamni awa maisa khangba matamni haksangi oina wakhalgi anaba ningsingba watpa pangal hanthaba piri khongkot sithaba pangthabasu oigani tara subada makar pakhasage isa inaigi marida waba piri nungnangba thamoi nungsuk nungjanaba piri
haifam tawfam khangdaba matamni sasan jiba panba marai tab piri wangang sangang haitaba wakhal sarang naba piri thabak suram salam khangdaba marup mapang muknaba yetnaba leigani mi tinaba thabak karbar sarak sahingnaba mangjaba oiba matamni mahiroi singi oina gyan mangba budi faksinba piri pakang lesabi singi oina thik nemana thalamba piri haksangi oina di puk lengsau lengyanaba hamsatnaba piri phambi sonba pinunggi nungaitaba matam oi mathangda kumbarasi paikasage isa inaida awa ana piba matamni lan mayeng taba apan aruda tainaba matamni wapang tembang binaba leitaba matam oi thabakta mangam sandaba kanafam ikang khangdaba matamni marup mapang sagai natai leitaba matamni sasan jiba panba garina singbagi watok lantok mayok naba piri mi tinaba thabak karbar pangpangde sarak sahing naba oigani mahiroi singoina pangde mahida thintaba leigani pakang lesabi singi oina nongthokta tin sitlaga imaida tai haiba matamni khara wangang sangang section do fai haksangi oina saru khwang yanglen ngakli ngaksam nungairoi ngasigi Chayolgee Rashifal sigi aroiba Rashifalda minna imung manung wakhal tinaroi khanfam khangdaba oigani thabakta mangam sandaba tofam khangdaba ningjaba mangjaba matam oi sel thum haigongnaba lakpaga chatpaga manadaba oigani sasan jiba panba garina chingba marida wathok lanthok mayoknaba leigani khara section na leiba fai laitin isor saba pung isai lila fala sana khonabada thawai yauringai isagi ithauda khoijangba watkani mahiroi singi oina wakhal thokdaba hainingdaba oigani pakhang lesabi singi onadi watona wanglaga kwakna phamde I haiba matam oi aduga haksangi onadi thajin thabak phirak masinga nungairoi